Oleme Valga militaarajaloo festivalil, kuhu on kogunenud ligi 600 mundris sõja ajaloovilist. Kohal on ka Elmo Nüganen ja filmivõttegrupp, kes püüavad kaadreid filmiks 1944. Lähme vaatame, mis siin toimub. Festivali peakorraldaja Meelis Kivi, rääki, kuidas sündis koostöö filmitegijatega? Koostöö sündis juba üle poole aasta tagasi, kui meil oli ettevalmistamisel siis viies nimetatud juubelifestivali üritus. Me oleme selle organiseerimisega tegelnud tervelt aasta aega ja kõikidel eelnevatelgi aastatel on pühendatud väga suur osa festivali tegevuses siis 1944. Aasta sündmustele, kuna meie festivalist on osa võtmas väga erinevates lahingut väga paljude riikide esindajad, selgi korral 12 riiki osalemas siin samas 1944. Aasta lahingutes eri pooltel sõdurite näol siis sõjamehed väga erinevate riikide sõjaloklubidest. No need riigid on siis Soome, Eesti, Läti, Leedu, Venemaa, Ukraina, Valgevene, Ungari, Poola, Prantsusmaa, Saksamaa ja näiteks ära märkides kas või siit samast kõrvalt Venemaad, kust on 19 klubi sellest militaarfestivalist osa võtmas. Siin ei ole küll poliitikaga mitte mingisugust pistmist, et seda on korraldajad rõhutanud pidevalt, kui ka siia tulnud väga erinevate riikide sõjamehed ka tihti seda põhjendades kodumaal. Ikka seda Saksa vormis mehi on tunduvalt rohkem ja raskem on nende punaarmees olevate vormide kokku saamisel ning siis erinevates lahingutes nende kasutamine. Aga samas võiks lisada näiteks selle, et vaatamata vormile ollaks ikkagi ühises meeleolus kas või näiteks nende laagri ööde juures lõkkääres, kus lauldatakse läbi Marleenis kuni Katjuša.